Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endi tukupitirizabe pa program ya Twitter ya ulendo wathu upita kuona manyu Muslims. Endi ulendo utu suli titoka paliso anthu ena patenga kuti tilipo ambiri endi tangomwazana endi tu ziwanonena kuti kulikonse NMS TV ikafika kaya ndi kulikoma kaya ndi kulilongwe kaya ndi kuti ikafika endi patolanga tili ndi atulankhani amene ali asiyanasiyana amene ali maboma asiyana tikapita kumulanje tili ndi brother Habibu Panda amene onso ndi amene amayang'anira nkhani zokhuza ndi NMS TV. Tikapita kumulanje tikapita kuneno tili ndi matolangani athu awiri, tili ndi brother Mishek Maluwa komanso tili ndi brother Imani Penson, anthu amene wawa ndi amene ali kuneno. Tikapita kulilongwe tili ndi brother Fajiri Wilson amenewo ndi amenenso akupeza nayo kuti akupezekera kulilongwe akupangaso za NMS TV. Tikapitaso ku South Africa tili ndi masheya athu amene ali kumene koko, tili ndi Sheikh Abasi komanso Sheikh Asman Agents amene akupangaso dawa pa TikTok ya NMS TV ndi masheya naso kumeneko. Tikapita kuzomba tili ndi Sheikh athu Sheikh Joyson anthu anyadi amakuti bad hair Sheikh akulu kwambiri Allah zapasa zabwino. Endi tikapitaso kuno ku Palombe tilipo anthu asiyanasiyana, tili ndi brother Alex Kananji, brother Ismaila John Sankani, brother Christopher John Muri, tilipo anthu amene ali asiyanasiyana. Cholinga chathu musaiwale mzona kuti tukufuna kupeza zabwino kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sitikufuna kupeza zabwino pano ku dziko lapansi, tikufuna tikapeze zabwino kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwe ku akhir. Endi tikuendera manyumuzi amene wawa paifona kuti ife tunafeta kandi kutusa mavuto asiyanasiyana pambuyo pana kuti talwa Chisilamu. Endi tikukuma ndi manyumuzi amenewa kuona kuti asafoke pa mavuto amene azikumana nawo, patenga nawo kuti pamene munthu wa Chisilamu nyengo zimenezi amayeneka ziduse wina aliyense afune asafune pambuyo kuti walwa Chisilamu, amakhala kunenedwa, amakhala kunyozedwa, amakhala kusalidwa, patenga nawo kuti iye wasanga chisankho cho lowa Chisilamu. Endi dini imene ndi dini imene ili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaiwala Allah subhanahu wa ta'ala wa yakula mu Qur'ani yake ba'udhu billahi minash shaitani rajim inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Akuti nditundu chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala kapena kuti nditundu chipembedzo chimene chicho pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala ndi Chisilamu. Ndiye osaiwala kula kupanga follow NMS TV, kupanga like komanso kupanga subscribe mukapita